selamat datang di channel Wahaha. Wahaha TV. Jadi sekarang kita bakal buka babynya yang tadi kita buka. Sekarang kita bakal mainin babynya yang tadi kita buka. Kita buka yuk. Udah tutup lagi. Kita pakein pampersnya yuk. Kita buka dulu pampersnya. Oke, adik bayinya nangis. Kita kasih makan yuk. Kita buat makanannya dulu ya. Ini yang pink. Papa. Kita buatin yuk. Kita buka yang pink sama yang purple. Yang copot. Sekarang kita coba dulu ya. Iya. Ya, kita buka. Oke, ini dia semua makanannya. Sekarang kita kasih ke babynya ya. Sudah berapa makanannya yang masuk? Oh, adiknya sudah berhenti nangis. Oh iya. Kasih makanannya lagi dikit aja. Nanti ditambah lagi. Sekian ya video kali ini. Ditunggu ya baterainya. Adiknya sudah bersih. Jadi Mau ya, Dik? sekian info Baby Alive untuk hari ini. Bye-bye. Bye bye. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share.